Estabhutshwa. General Balelami. Ekusema cala. Khamba kanjani? Cha fele moja. Ah, le track lelisibulele nje Cha yami. lo mlilo nje yami. Ah, plazini. Eh, bheka bheka nangithesta la. Eish, awufasizolo sijika ndani phela ngawo. Balele. Hola, shapucha Usojaifa namapathula kuvele kube mnandi. Jaifa, jaifa, jaifa nangomdansali. Jaifa, jaifa, jaifa nangomdansali. Hola, shapucha Usojaifa namapathula kuvele kube mnandi. Jaifa, jaifa, jaifa nangomdansali. Jaifa, jaifa, jaifa nangomdansali. Uzobona khona bazoba nekwandla, yithi amaphathula ene-food lane-vibe, yonke indawo igcwala ngathi kasile bayazazi, ingako masihlangene sonke sithi welele. Uzobona khona bazoba nekwandla, yithi amaphathula ene-food lane-vibe, yonke indawo igcwala ngathi kasile bayazazi, ingako masihlangene sonke sithi welele. Shoyizwa liscoop madala manje kufike sama West Chief tabhutshwa kuphakama icrate emoyeni kunye dust phithizela umdansane kuhlanyazela icrowd kasiphethe yethu ongabuza kona to kona masifika senza amanga bathi sibhema izolo hlanyazela phaya ngisikhumbuzo speaker dansani sput necanvas iphelele lento ngiyayenza khiye ngomaflash akukhala amaflit siyabakhanda dansa kuphakama icrowd scoop sama powerless akuphakama u7 ngizuwelele. Bathi mina ngiflop plus vele ngiyinkinga, vele ngiyinkinga plus flop sanukungiphinda mangiphethe amapantsuli fence akekho ongasithinta 6 feet underground loyo mkhodo uyabisa abeme eceleni transport efele endleleni mayidume iyathamaya kanti usalindeleni. Hola, shapucha usojaifa namapathula kuvele kube mnandi. Jaifa, jaifa, jaifa nangomdansali. Jaifa, jaifa, jaifa nangomdansali. Hola, shapucha usojaifa namapathula kuvele kube mnandi. Jaifa, jaifa, jaifa nangomdansali. Jaifa, jaifa, jaifa nangomdansali. Uzobona khona bazoba nekwandla, yithi amaphathula ene-food lane-vibe, yonke indawo igcwala ngathi kasile bayazazi, ingako masihlangene sonke sithi welele. Uzobona khona bazoba nekwandla, yithi amaphathula ene-food lane-vibe, yonke indawo igcwala ngathi kasile bayazazi, ingako masihlangene sonke sithi welele. Ozizobona ekasi lami sikhipha kanjani khiye ngochester bhutshwa phakami phezu kwecrate ngishaye emdansane kuhlanye zonke ezazekasi lami fele uyabona nawe ukuthi sikhipha kanjani izo general aliphakame ekasi sesifikile ngerap sibavalele ekhoneni ngeke ubuye usazofela edraksini izwa lesigubhu shisa kanjani sinkhumbula mzukwane kusaphila ithayima lami beyifatela ovi kwayiti uma sengirepha ngibhalisa kwasani njengothisha ngisazofundzisa kule game yimi nezami esiphethe ngalesigubhu kujayiva amapantsula kuphela i-all-star kaw izo maflash namanje kaw welele. Hola, shapucha usojaifa namapathula kuvele kube mnandi. Jaifa, jaifa, jaifa nangomdansali. Jaifa, jaifa, jaifa nangomdansali. Hola, shapucha usojaifa namapathula kuvele kube mnandi. Jaifa, jaifa, jaifa nangomdansali. Jaifa, jaifa, jaifa nangomdansali. Uzobona khona bazoba nekwandla, yithi amaphathula ene-food lane-vibe, yonke indawo igcwala ngathi kasile bayazazi, ingako masihlangene sonke sithi welele. Hola, shapucha usojaifa namapathula kuvele kube mnandi. Jaifa, jaifa, jaifa nangomdansali. Jaifa, jaifa, jaifa nangomdansali.